Чӑваш наци музейӗнче ик эрнене яхӑн Раҫҫей Финанс министерстви ҫумӗнчи паха металл хаклавӗн ӗҫченӗсем тимлеҫҫӗ. Авалхи япаласене мӗнле тишкернипе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Тӗпчевҫӗсен аллинче паян чӑваш хӗрарӑмӗн пуҫа тӑхӑнмалли хушпӑвӗ. Ун ҫинче пӗр пине яхӑн тимӗр укҫа. Пуссем, тенкӗсем 17-мӗш ӗмӗртисем те курӑнаҫҫӗ. Тӗпчев 1747-мӗш ҫулта хатӗрленӗ укҫа кӗмӗл пулнине палӑртать. Тухьян пӗрремӗш ретӗнче 18-мӗш ӗмӗрти тенкӗсем вырнаҫнӑ. Малалла 17-мӗш ӗмӗрти пулӑ хуппи евӗр пуссем каяҫҫӗ. Аяларах пысӑкрах, анчах 19-мӗш ӗмӗрти тенкӗсене ҫӗленӗ. Пӗр кило ытла таякан паха тупрара хаклӑ мар йышши металл та тӗл пулать. Экспертсем медаль евӗр паллӑсем ку тухьяра пуррине, анчах сахаллине калаҫҫӗ. Музей япалисене тишкернӗ чухне паха металл хисепне кӑтартакан палатӑн ӗҫченӗсем хими реактивӗпе усӑ кураҫҫӗ. Экспертиза ирттермелли япала хатӗрсем хушшинче ҫавӑн пек тӗрӗслев чулӗ тата тӗрӗслев йӗпписем. Вӗсем ылтӑн тата кӗмӗл. Ҫак тапхӑрта экспертсем 200 яхӑн экспонат тӗрӗслеме ӗлкӗрнӗ. Хӑнасем Чӑваш музейӗнчи япаласенче 750-мӗш, 800-мӗш, 960-мӗш пробӑллӑ кӗмӗл ытларах пулнине калаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра экспертсем ку эрне вӗҫӗччен пулаҫҫӗ. Экспертсем музей япалисене хаклӑ йышши металл пуррине ҫирӗплетеҫҫӗ, унӑн пробине тата виҫине палӑртаҫҫӗ. Тӗрӗслев экспоначӗсем хушшинче Пирӗн Чӑваш наци музейӗнче вӑл этнографи пуххинчен япаласем, вӑл чӑваш хӗрарӑмсен хушпӑвӗсем, шӳлкемисем, мӑйҫыххисем тата пирӗн медальсемпе орденсем нумай. Раҫҫейри паха металл хисепне кӑтартакан палата ӗҫченӗсем кӑҫал пуҫласа районсенче те тимлеҫҫӗ. Канашсемпе Сӗнтӗрвӑррисем хӑйсен япалисене пахалаттарнӑ ӗнтӗ. Ҫак кунсенче Улатӑрсем ку ӗҫе кӳлӗнмелле. Экспертсем пирӗн пата килни вӑл лайӑх япала, мӗншӗн тесен эпир вӗсен ӗҫӗсемшӗн кӑна тӳлетпӗр. Килсе кайнишӗн, кунта командировкӑра пурӑннишӗн вӗсене хӑйсене хӑйсен организацийӗсем тӳлеҫҫӗ. Енчен те эпир хамӑр илсе каймалла пулнӑ пулсан, унччен эпир ҫакӑн пек тӑваттӑмӑрччӗ вӗт-ха, хамӑр илсе каяттӑмӑрччӗ. Илсе кайнӑ чухне унта сыхланусем те тумалла, сыхласа илсе каймалла, ятарласа транспорт тытмаллаччӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн ку япала чӑнах та нумай хут йӳнеҫет. Хӑнасем хӑйсен ӗҫне вӗҫлесе кайсан музейҫӗсен экспертиза тунӑ япаласене ятарлӑ учета илме ирӗк пулать. Ҫакӑ йӑлтах музей йӗркипе пурнӑҫланать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.